Мӗн ӑшӑ те чуна ҫак кӗркунне, савни кулли, ӑшпиллӗ калаҫу, ырӑ сӑмах туспа пайланӑ чей, ун пек кӗрхи кун пулӗ ҫепӗҫ ҫу. Аван-и хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн класпа пире вӗрентсе кӑларнӑ класс ертӳҫи пулнӑ Людмила Федоровна Терентьевӑна 71 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Терентьева, хӗр чухнехи хушамачӗ Иванова Людмила Федоровна Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Чурпа ялӗнче 1900 48 ҫулхи юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче колхозник ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Пилӗк ачаран вӑл асли пулнӑ. Пуҫламӑш классене Яман ялӗнче, Наватай шкулӗнче, унтан Шанаш вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ. 1966 ҫулта Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен института физика факультетне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Новатай шкулне ачасене вӗрентме таврӑннӑ. Унтах Людмила Федоровна хӑйӗн мӑшӑрне Владимир Васильевич Терентьева тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Элӗк районӗнчи Мӑн Выл ялӗнче пурӑнма пуҫланӑ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Людмила Федоровна 1972 ҫултан Мӑн Выл шкулӗнче физика вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Директор ҫумӗ пулма та тивнӗ унӑн. Тата вӑл пирӗн класс ертӳҫинче те тӑрӑшрӗ. Ҫӑмӑл пулман паллах пирӗнпе Людмила Федоровнӑна. Пире вӗрентсе ура ҫине тӑратма, ҫын пулма чылай вӑйне пама тивнӗ. Людмила Федоровна пирӗншӗн пилӗк ҫул хушши тӑван анне вырӑнӗнче пулчӗ. Вӑл вӗрентсе калани, ӑс пани, лайӑхпа япӑха уйӑрма вӗрентни яланах пирӗн асӑмра. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Эпир Людмила Федоровна ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, мӑшӑрӗн юратӑвӗпе, ачисен пулӑшӑвӗпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Савӑнмаканӗсем 1989 ҫулта Мӑн Выл шкулне пӗтернӗ яшсемпе хӗрсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Халӗ вара пурте пӗрле. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян ҫывӑх ҫыннӑмӑра чунтан юратнӑ аппана Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зинаида Васильевна Серегинӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. 1960 ҫулхи юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Василий Алексеевичпа Анастасия Александровна Толстовсен ҫемйине ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Ҫемьере вӑл виҫҫӗмӗш пепке. Икӗ вӑл хыҫҫӑн чунтан кӗтнӗ хӗр пӗрчи пулнӑ. Йышлӑ ҫемьере вара эпир пилӗк пӗртӑван шӑкӑлтатса ӳснӗ. Ӳссе ҫитӗннӗ илемлӗ пике 1980 ҫулта юнашарти Тури Туҫа ялӗн каччипе ҫемье ҫавӑрать. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларать. Хальхи вӑхӑтра мӑшӑрӗпе пӗрле Мускав облаҫӗнчи Раменское районӗнчи Поминское ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аппаҫӑм, эпир сана темле лару-тӑрура та пуҫна усманнишӗн, пире те хавхалантарса тӑнишӗн чунтан юрататпӑр. Хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунӗпе чунтан чӗререн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра та ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ та телей сунатпӑр. Пӗтӗм кӑмӑлтан юратса та саламласа Шупашкарта пурӑнакан шӑллӗ Александр, мӑшӑрӗ Светлана, вӗсен ачисем Настьӑпа мӑшӑрӗ Женя, Кольӑпа мӑшӑрӗ Яна тата пилӗк мӑнукӗ. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать Хапха алӑкӗсене уҫса хурать Курка ҫине курка килет Пыл сӑри ман питӗ хӗретет Юрлассӑм та ташлассӑм килет Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ чаплӑ парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Пирӗн анне, кукамай, аппа, йӑмӑк, инке Елена Петровна Николаева Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнчи 1948 ҫулхи юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере вӗсем пиллӗкӗн ҫитӗннӗ. Халӗ те пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Ялти сакӑр класс вӗренмелли шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Елена Петровна Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн училищинчен вӗренсе тухсан унта ӗҫленӗ. Каярах Вӑрмарти КБОра ҫӗвӗҫӗре тӑрӑшнӑ. Ӗҫленӗ хушӑра ӑна Ростов-на-Дону хулине закройщика вӗренме янӑ. Пӗлӳ илсен Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнчи КБО цехне закройщик пулса ӗҫлеме таврӑннӑ. Пӗтӗм ял халӑхне кӗпе-тумтир ҫӗлесе тумлантарнӑ. 33 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Унта тӑрӑшнӑ вӑхӑтра ялти ҫамрӑк каччӑпа Валерий Александрович Николаевпа паллашса пӗрлешнӗ. Вӗсем пӗр хӗр ӳстерсе, вӗренсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ чире пула 50 ҫула ҫитичченех вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ виҫӗ мӑнук ҫитӗнет, ватлӑхра вӗсемпе савӑнса пурӑнать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, ачисене пулӑшать. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланма юратать. Елена Петровна ҫурхи кун евӗр туйӑнать. Чи малтан тухса тӗнчене салам яракан Ҫеҫпӗл пек илемлӗ те, кӑмӑлӗпе сар хӗвел пек ӑшӑ та ырӑ. Ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, тарават та кӑмӑллӑ ҫынна пурте хисеплеҫҫӗ. Эпир ӑна малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлпе хавхаланупа утма сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, телейӳ инҫе ҫул пек пӗр вӗҫсӗр пултӑр. Ҫулран ҫул илемлен, чечеклен, ӗмӗтсемпе ҫунатлан. Мӑнукусене ӳстерме пулӑшнӑшӑн питӗ пысӑк тав сана. Пурнӑҫунти кашни куну савӑнӑҫпа тулӑ пултӑр. Иксӗлми хавхаланупа, нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те пуҫна усмасӑр, ҫутӑ малашлӑха шанса кун-ҫул сукмакӗпе малтан мала ут. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке чуншӑн хаклӑ ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Алла тытнӑ мӗнпур ӗҫӳ ӑнса пытӑр, утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе ӑшши кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Паян тус-юлташу, тӑван-хурӑнташу сан ятупа каласа ырӑ сунни пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Юратса та хисеплесе Вероника хӗрӗпе Саша кӗрӳшӗ, Артур, Арина, Софья мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе тӑванӗсем. Мӗншӗн кайӑк мар-ши эп, мӗншӗн шӑпчӑк мар? Юратса ҫут тӗнчене савӑк юрӑ юрлаттӑм. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилме кашлаттӑм. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилпе кашлаттӑм. Мӗншӗн ҫӑлтӑр мар-ши эп, мӗншӗн уйӑх мар? Ытарса каҫ тӗнчине сарӑ ҫутӑ савӑттӑм. Мӗншӗн хӗлӗх мар-ши эп, мӗншӗн купӑс мар? Савӑнса тавралӑхпа хитре кӗвӗ калаттӑм. Мӗншӗн хӗлӗх мар-ши эп, мӗншӗн купӑс мар? Савӑнса тавралӑхпа хитре кӗвӗ калаттӑм. Мӗншӗн сывлӑм мар-ши эп, мӗншӗн ҫумӑр мар? Ҫутӑ тумламсем пулсан ҫӗр питне ҫемҫетӗттӗм. Мӗншӗн ҫаран мар-ши эп, мӗншӗн ҫеҫке мар? Ҫынсене килентерсе чунсене йӑпататтӑм. Мӗншӗн ҫаран мар-ши эп, мӗншӗн ҫеҫке мар? Ҫынсене килентерсе чунсене йӑпататтӑм. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аттене, ытарайми кукаҫине хисеплӗ те тарават ӑш-пиллӗ тӑвана, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Аслӑ Аксу ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр хулинче пурӑнакан Николай Федорович Гордеева 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Николай Федор Степановичпа Нина Егоровнӑн пысӑк та туслӑ ҫичӗ ачаллӑ ҫемйинче 1958 ҫулхи юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен 1976 ҫулта салтак атти тӑхӑннӑ. 1977 ҫулччен Нижний Тагил хулинче хӗсметре тӑнӑ. 1980 ҫултан 2000 ҫулччен Авиастар заводра тӑрӑшнӑ. Цех маҫтӑрӗнчен бюро ертӳҫи таран ӳсме пултарнӑ. 2001 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен сӗтел-пукан производствинче тӑрӑшать. 1982 ҫулта Ҫӗпрел районӗн хӗрӗпе Светланӑпа ҫемье ҫавӑрса Наташа хӗрне ҫуратса юратса ӳстернӗ. Ӑна вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Анна мӑнукӗ туллин савӑнтарать. Николай Федорович ҫемье тӗрекӗ. Эпир унӑн ҫирӗплӗхне пӗрмаях туйса тӑратпӑр. Унӑн ырӑ кӑмӑлӗ, ӑшӑ сӑмахӗ пире пурӑнма вӑй-хӑват парнелет. 65 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе Николай Федоровича чӗререн саламласа нумай ҫул савӑнса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей те иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене янӑх ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр, чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Юратса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, Гордеевсен, Павловсен, Евдокимовсен, Романовсен, Семеновсен ҫемйисем. Ахрӑн чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, ниче ҫилав каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Вӑрнар районӗнчи Пуканкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Максимович Краткова 89 ҫул тарса 90 ҫула каҫнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Эпир ӑна чӗререн тухакан ӑшӑ, ҫепӗҫ сӑмахсем парнелетпӗр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫула ачасемпе, мӑнуксемпе, кӗҫӗн мӑнуксемпе пӗрле пайласа вӗсен пархатарне курса пурӑнма сунатпӑр. Ӗмӗр тӑршшӗ вӑрӑм килчӗ. Хура-шурне нумай тӳсме тивнӗ аттен. Пурнӑҫ ҫулӗ те тикӗс килмест. Савӑнмалли, хурланмалли самантсем черетленсех пынӑ. Пурне те чӑтса ирттернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ача пулнӑ пирки вунӑ ҫултах тырӑ вырма янӑ. Тӗрӗссипе каласан, ачалӑхӗ пулман та. Ҫитӗнсе ҫитсен салтака кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан Етӗрнери механизаци шкулне вӗренме кайнӑ. Ӑна пӗтерсен Алтая целинана ӗҫлеме кайнӑ. Унта пӗр ҫул ӗҫлемесӗр алла диплом паман. Алтай тӑрӑхӗ питӗ илемлӗ, анчах та чунӗ тӑван вырӑнах туртнӑ. Ҫулталӑк ӗҫлесен каялла тӑван яла таврӑннӑ. Колхозра механизаторта ӗҫленӗ. Каярах трактор бригадинче бригадир пулса вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 12 ҫул ялти вӑтам шкулта тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класс ачисене механизатор программипе вӗрентнӗ. 1959 ҫулта Вӑрнар районӗнчи Сӑкӑт хӗрӗпе Мария Фоминична Фоминапа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пилӗк ача, виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр пӑсса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та аттепе анне пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Малашне те мӗнпур ырри вӗсемпе пӗр ҫулпа пытӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ, телей, ырӑ пулӑмсем ҫеҫ илсе килтӗр. Эсир пурришӗн эпир савӑнатпӑр, сире хисеплетпӗр. Тавтапуҫ сире пире пӑхса ҫитӗнтернӗшӗн. Саламлаканӗсем ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, шӑллӗ тата пур тус-тӑванӗ. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма юратса пӑхакансене хӗрӳллӗ салам. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ аннен Зинаида Валентина Емельянован 75 ҫулхи юбилейӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кӗҫӗн Упи ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Чӗмпӗр облаҫӗнчи Сенгилеев районӗнчи Турхан ялӗнче пурӑнать. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Зинаида Валентиновна сумлӑ юбилейне кӗтсе илет. Сар хӗвел пек пӗртен-пӗр аннеҫӗм, ырӑ пирӗштийӗм пирӗн. Санӑн пехилӳ пире мӗн ачаран упраса, пулӑшса, хӳтӗлесе пырать. Эсӗ ҫӑлтӑр евӗр пирӗн ҫулсене ҫутатса уҫса пыратӑн. Ӑшӑ сӑмахна илтес тесе, чуна уҫса калаҫса йӑпанас тесе тӑван киле васкатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, тав сана пуриншӗн те. Эсӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, мӑнукусемшӗн чи юратнӑ асанне кукамай, тӑвансем хушшинче ял-йышра хисеплӗ ҫын. Сана 75 ҫулхи юбилейпе саламласа чунсенче пуҫтарӑннӑ чи ӑшӑ сӑмахсене калатпӑр. Сывлӑху, вӑй-халу ҫӗр ҫула ҫитсе иртмелӗх ҫирӗп, кӑмӑлу ялан кайӑк юрри пек савӑк та ҫӗкленӳллӗ пултӑр. Турри чир-чӗртен, нуша инкекрен упрата сана. Тӑван хурӑнташпа малашне те ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса савӑнма сӑлтав тупӑнсах тӑтӑр. Эсӗ пури пирӗншӗн ҫӗр ҫинчи чи пысӑк телей. Сана мӗн тери юратнине, хисепленине калама сӑмах та ҫитес ҫук. Йышӑнса илсем, аннеҫӗм, ачусен, мӑнукусен, икӗ кӗҫӗн мӑнукун, тӑванусен ӑшӑ саламне. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явӑна чӗнеевене. Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килне килсе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Паянхи кун эпир аттепе аннене Петр Алексеевичпа Зинаида Яковлевна Алексеевсене пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, лайӑх кӑмӑл, вӑрӑм кун-ҫул, тату пурнӑҫ сунатпӑр. Вӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, вӑрҫӑ ачисем. Пӗчӗкрен пӗр-пӗрне пӗлсе ӳснӗ. 1963 ҫулта Кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен юпа уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче килӗшсе туй туса пӗрлешнӗ. Виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫак ялтах пурӑнма юлса кил хуҫалӑха тӗппипе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ. 1972 ҫулта ҫӗнӗ ҫурт лартса пурӑнма кӗнӗ. Пур стройка ӗҫне атте хӑйӗн ылтӑн аллипе пурнӑҫланӑ. Вӑл пирӗн питӗ ӑста. Анне те аттерен кая мар, унӑн та алли ылтӑн. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме маттур. Алсиш нуски те ҫыхать, ҫамрӑкрах чухне шӑтӑкла та ҫыхнӑ. Тӗрӗ те тӗрлет, пире ачисене хӑех тумтир ҫӗлесе тӑхӑнтартнӑ. Иккӗшӗ те Память Ульянова совхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Атте 44 ҫул ытла экскаваторпа, тракторпа, комбайнпа ӗҫленӗ. Анне 43 ҫул сурӑх, сысна ферминче тӗрлӗрен ӗҫре тӑрӑшнӑ. Кӗркунне атте комбайнпа тырӑ вырма тухсан анне унпа пӗрле комбайнер пулӑшаканӗ пулса нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Халӗ ялта иккӗшӗ пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Чӑх-чӗп, кӑвакал тытаҫҫӗ, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Панулми, тӗрлӗ ҫырла йывӑҫҫи, чечексем нумай. Вӗсене те юратса пӑхса тӑраҫҫӗ. Кил хуҫалӑха ҫулӗсене пӑхмасӑрах сӑмах май 83 ҫулта вӗсем типтерлӗ тытса пыраҫҫӗ. Канмалли кунсенче йӑмӑкӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ аттепе анне патне кайса ҫӳреҫҫӗ. Эпир мӑшӑрпа аяккарах, часах ҫитме ҫулӗ ҫывӑх мар. Краснодар тӑрӑхӗнчи Ейск хулинче Азов тинӗсӗ хӗрринче пурӑнатпӑр. Салампа аслӑ хӗрӗ Люда, кӗрӳшӗ Сергей. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, Пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр. Эпир хамӑрӑн мӑшӑра аннене кукамая асаннене Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче пурӑнакан Вера Пантелеймоновна Марковӑна 75 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1948 ҫулхи юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ялти колхозра бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 35 ҫулпа танлашать. Пирӗн анне нумай хисеп хутне тата ӗҫ ветеран ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Тата ӑна Ача амӑшӗ героинь медальпе чысланӑ. 1971 ҫулта Петр Павловичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. 52 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ултӑ ача, тӑватӑ ывӑлпа икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Пурне те пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ултӑ ачи те ҫемьеленнӗ. Халӗ 17 мӑнук та пӗр кӗҫӗн мӑнукпа туллин савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Вӑл ырӑ кӑмӑл та ӗҫчен ҫын. Питӗ вӑрмана ҫӳреме юратать. Мӑнукӗсене те кӑмпана, ҫырлана ҫӳреме хӑнӑхтарать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫын. Тавах сана килӗшнине упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Савӑнатпӑр эс пуртан, юбилей салам йышӑн пирӗнтен чунтан вартан. Пул ялан хастар, хӑватлӑ, ан пӗлсем чир-чӗрменне, пурнӑҫра нихҫан ан ватӑл, телейпе пӗрле ҫӳре. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, 17 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ мӗнпур тӑванӗ. Ҫак савӑт самантпа усӑ курса хамӑрӑн пӗртӑвана, аппана, Надежда Петровна Александровӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн аппа питӗ пултаруллӑ, алли ылтӑн унӑн, ҫыхма ҫӳремест. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Малашне те пире савӑнтарса тӑр юратнӑ аппа. Ӑна та ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑн килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Юратнӑ аннене, асаннене кукамая, Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Лидия Андреевна Курчинӑна 85 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1938 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ефимовсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн пӗчӗкрен вӑл кил-ҫурт тата ҫӗр ӗҫӗпе пиҫӗхнӗ. Туслӑ ҫемьере ҫичӗ ача ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ колхозра пӗр канми тӑрӑшнӑ. 19 ҫул тарсан пӗр ялта ӳснӗ, пӗр класра вӗреннӗ ӗҫчен те хастар Николай Максимович Курчинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Савнӑ упӑшкипе, пенамӑшӗпе нумай ҫул килӗштерсе пурӑннӑ, пилӗк ача ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Анне нумай ҫул колхозра тӑрӑшнӑ. 1976 ҫултан пуҫласа 20 ҫул ялти фельдшер пунктӗнче санитарка пулса ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ, хисеплӗ донор ятне тивӗҫнӗ. Ялта вӑл пуринпе те яланах килӗштерсе пурӑнать. Ҫынна пулӑшма нихӑҫан та ӳркенмест, ачисене, мӑнукӗсене те ҫавнах вӗрентет. Аннен ылтӑн алли пӗтӗм ӗҫ патне пырать. Ҫӑмарласа алсиш-нуски ҫыхать, тӗрлӗ япала ҫӳрет, мӑнукӗсене тӗрлеме вӗрентет. Кашни уява тем пек тутлӑ чӑн-чӑваш шӑрттанӗ, чӑкӑт, сӑра хатӗрлет. Ывӑлӗпе кинӗпе пӗрле тӑванӗсене тараватлӑн кӗтсе илсе сӑйлать. Сӑпайлӑ, ҫепӗҫ, ырӑ кӑмӑллӑ анне, асанне кукамай. Эсӗ пирӗн хӗвелӗмӗр. Пурне те ӑшӑ, ҫутӑ телей парнелетӗн. Тайма пуҫ сана пире ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, ырӑ сӑмахпа йӑпатса савӑнтарнӑшӑн. Тата нумай-нумай ҫул сывлӑхпа тӗрӗс-тӗкел пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Ӑшӑ салампа икӗ ывӑлӗ, виҫӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, вунӑ мӑнукӗ, 18 кӗҫӗн мӑнукӗ тата ытти тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Салам пурне те! Паянхи кун эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хаклӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аттене, пиччене, тӑвана, Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах пурӑнакан Петр Николаевич Николаева 70 ҫулхи юбилей ячӗпе саламласшӑн. Вӑл ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ, пилӗк ҫултах амӑшӗпе пӗрле ҫӳреме ҫӳренӗ. Шкул хыҫҫӑн механизатора вӗренсе тухнӑ та паянхи кунччен хурҫӑ ут ҫинче ырми-канми тӑрӑшать. Кӳршӗ хӗрӗпе Луиза Николаевнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене мӑшӑрлантарса халӗ пилӗк мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшне питӗ хисеплеҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Николаевсен ҫемйи ял-йышра та хисепре, кӑмӑллӑ ҫынсем вӗсем. Кил-ҫуртӗнче те тирпейлӗх хуҫаланать, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Петр Николаевич нумай сӑмах-юмах яма юратмасть. Хисепе вӑл ӗҫчен пулнипе тивӗҫнӗ. Питӗ ӑшпиллӗ те пысӑк чунлӑ вӑл. Хаклӑ ҫыннӑмӑр. Пурнӑҫунти кашни куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми хавхаланупа, нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те пуҫна усмасӑр, ҫутӑ малашлӑха шанса, кун-ҫул сукмакӗпе малтан мала ут. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке чуншӑн хаклӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Алла тытнӑ мӗн пур ӗҫе ӑнса пытӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Паян тус-юлташу, тӑван-хурӑнташу сан ятупа каласа ырӑ сунни пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Юратса та хисеплесе мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗ Надежда хӑйӗн ҫемйипе, пиччӗшӗ хӑйӗн ҫемйипе, ял-йыш, тӑванӗсем. Пире никам та пулӗрайне, Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан пала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан пала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан пала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан пала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Федоровски поселокӗнче пурӑнакан Елена Федоровна Мулеева юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 75 ҫул тӑрчӗ. Елена Федоровна хӑйӗн мӑшӑрӗпе Николай Гаврилович Мулеевпа хӗрӗ ултӑ ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑннӑ. Шел пулин те, вӑл пиртен уйрӑлса кайни кӑҫал вунӑ ҫул ҫитрӗ. Вӗсем пилӗк ача, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ вӗсем те пурте ҫемьеллӗ. Елена Федоровна асанне те, кукамай та. Вӑл ҫичӗ мӑнукӗпе савӑнать, мӑнаҫланать. Пирӗн анне ӗҫрен хӑраса тӑмасть, колхозра та вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва вара Федоровкӑри ватӑсен ҫуртӗнчен тухрӗ. Ӑна ачисемпе мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш, кӳршӗ-аршӑсем питӗ юратаҫҫӗ те чунтан хисеплеҫҫӗ. Шел, ачисем тӗнче тӑрӑх саланнӑ. Кашни хӑйӗн пурнӑҫӗ, ҫемье. Аслӑ ывӑлӗ Гаврил мӑшӑрӗпе ялта тӗпленнӗ. Чылай ӗҫ вара ӑна тивет. Май пур таран мӗнпур ачи пулӑшма тӑрӑшать. Анне ҫак ҫула ҫитсен те выльӑхсем тытать, уйрӑмах пыл хуҫисемпе аппаланма кӑмӑллать. Анне, яланах ҫапла хавас пул, сӑн-питӗнтен йӑл-кулӑ ан кайтӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн питӗ хӗпӗртетпӗр. Турӑ сана пурӑнма вӑй-хал парса тӑтӑр. Сывлӑх енчен ҫирӗп пул, хӗвел пек ӑшшӑн кул. Тӑванусене, пире ачусене савӑнтарса тӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Тав сана пуриншӗн те чунтан. Эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Пиртен илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илсе. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши. килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине унӑн илемне упраса пурӑнакан юратнӑ мӑшӑрӑма, аннене, кукамая, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Пӑлакасси ялӗнче пурӑнакан Людмила Михайловна Плечовӑна 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Людмила Михайловна 1963 ҫулхи юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтерсен Канаш хулинчи медицина училищинчен 1983 ҫулта вӗренсе тухнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен фельдшер пунктӗнче 40 ҫула яхӑн вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята илме пултарнӑ. Пирӗн анне питӗ яваплӑ ҫын пулнӑран шанса панӑ ӗҫе яланах тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Паян та пулӑшу кӗтекен патне чупса ҫитет, ӑшӑ сӑмахпа та хавхалантарма пултарать. Ҫакӑншӑн ӑна таврари ҫынсем хисеплеҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Петр Михайловичпа виҫӗ хӗр ҫуратса пурне те ура ҫине тӑратнӑ. Ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме вӗрентнӗ. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, ялан ҫумра пулнӑшӑн сан умӑнта ниҫӗм ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Юратнӑ аннемӗр, ӑшпиллӗ кукамай, сана ҫуралнӑ кунпа сумлӑ юбилейпе саламласа ҫутӑ кун-ҫул, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, хӗвел ӑшши пек ҫепӗҫ кӑмӑл, иксӗлми телей сунатпӑр. Пурнӑҫу хаваслӑ самантсемпе тулли пултӑр. Инкек-синкеке, хурлӑха Турӑ санран сирсех пытӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе савӑнса кашни кунпа киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ. Салам пултӑр пурне те! Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Савӑк вӑхӑт илни пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аттене, шӑллӑма, тетене, кукана, Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Салмановка ялӗнче пурӑнакан Николай Иванович Шербустанова 68 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ маншӑн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Кирек хӑҫан та шанчӑк парнелетӗн, пурнӑҫра пулӑшса пыратӑн. Малашне те ҫак ырӑ енсене ан ҫухат, чунупа нихӑҫан та ан ватӑл. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн ҫӗнтерсе пымалла пултӑр санӑн. Ҫитӗнӳ патне ҫитме ӑнтӑлу сунатӑп. Ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, килте юратупа килӗшӳ хуҫаланччӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, пултарулӑху ҫӑлкуҫ шывӗ пекех нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, инкек-синкек айккинче ҫӳретӗр. Эпир сана пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Икӗмӗрлӗх кун-ҫул сунатпӑр, ыр кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, хӗвел пек пул пирӗншӗн ялан. Юратса тӑр сунса мӑшӑру, ачусем, тӑванусем. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ те ҫутӑ кун эпир сирӗнпе хамӑрӑн ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа хаклӑ кӑларӑм урлӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра 70 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Раиса Ивановна Тинюкова. Хӗр чухнехи хушамачӗ Ловкина 1953 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫамрӑклах фермӑра дояркӑра ӗҫленӗ. 1975 ҫулта кӳршӗ ял каччипе Владимир Иванович Тинюковпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Качча парса, авлантарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн анне питӗ ӗҫчен хӗрарӑм пулнӑ. Малтан вӑл ялти ҫӑкӑр пӗҫерекен пекарньӑра вӑй хунӑ. Ун хыҫҫӑн Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхра выльӑх ферминче вӑй хурса ӗҫленӗ. Кайран ял хуҫалӑхӗн бригадирӗ пулса тӑнӑ. Ҫакӑнтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ мӑшӑрӗпе вӗсем мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Эпир аннене 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗн хӗвелтен те ӑшӑрах, чечекрен те хитререх. Пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ сана. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр, асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннеҫӗм, ҫичӗ теҫетке хыҫала юлнӑ пулсан та, сӑн-сӑпатупа, килет-кӳпе те ҫамрӑк, вашават та маттур. Яланах паянхи пек хитре те сыв пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турри сан кун-ҫулна ҫутатса йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр, пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗпе кинӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, сакӑр мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Пиртен илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ. чух пулӑшараннине вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна. Йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Асамлӑ кӗркунне сире сунатӑп, ан сӳнтер чӗрере ачаш хӗлхем. Телей чӳречерен пырса шаккатӑр, мана часрах хӑв пурнӑҫа кӗртсем. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене салмастер пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр ик 101 вуннӑ 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.